Ang cute! Papan ko. Papan ka na? Uy, Grover, may pa... Ay, ano siya? Sirain. Kailangan ko sirain. Ay, ang cute lang! Meron pa siyang paano. Wait lang. Ah! Ang ganda! Hello! Hi! Wala ikaw bisita, baby. Clover, sit! Sit. Video ko Sit. muna. Harap dito, Clover. Clover! Clover, come! Hello! Hi! Clover! Sit lang. Wait lang. Sit lang. Okay, wait lang. Pataas naman. Clover, up! Anong tingin ka sa... Ayan! Good boy! Tingin ka. Clover, tingin dito. Clover! Hi, Clover! Smile! Clover! Ano pa siya sa atin, love? Clover! Stay lang. Stay. Wait lang. Clover! Clover! Yan, tama yan, Clover. Clover! Come here! Hello! Yeah, isa pa. Clover! Hi! Oh, wait lang. Wait. Hi, Clover! Smile! Sit down. Sit down, sit. Sit down. Pasit mo siya, love. Okay, sit. Good boy. Wait lang. Wait. Stay. Stay. Stay, okay. Clover. Oops. Clover. Okay. Okay. Oh, yan. Oh, baby ko. Nice. Okay, good boy. Alright. Picture ko kayo dalawa. Clover. Crop ko na lang. Okay, nice. Good. Hindi tayo ang handa niya. Ha? Yan. 0.5 ko na lang. Mukha ba siyang okay? Clover. Shh. Hi, baby. Shh. Alika na. Babay tayo, babay. Kain ikaw. Okay na? Clover! Clover! Kain mo yung cake mo na. Hello, baby ko. Clover! Clover! Oh naman, Clover! Wow, what's that? Ooh, okay. Wait, sit down. Sit. Tanggalin balat, love. Ito. Wow! Yummy! Ay, gusto niya, love. Buti naman. Tayo ko kaya sa lagayan. Baka Ay, yung malagay icing yung ulo. gusto niya. Wow! Good job! Hmm? Happy birthday! Di tayo natin siya pinagkanta. Hindi mainis lang siya pag kinanta natin siya. Wow! Tagal ko sa ano. Tanggalin mo yung wrapper, love. Wait lang. Ay, gusto niya, love. Wow naman! Hintay na. Oo. Ang tagal mo daw, love. Hintay mo, tatay. Kinakagat niya na. Wait lang, baby. Ang tigas nung ano. Napupunit na yung ano. Kinuha. Nasaan na? Wow! Eat ka na, love. Wow, ang hot. Ay, malaki masyado. Wow! Mapaso yung ano. Clover! Wow! Ang sarap! Ha? Parang tuloy natutuwa ako na like niya. Clover! Here! Picture mo na, nanay. Picture! Clover! Clover, baby ko! Oh, pogi! Tingin dito! Clover! Clover, come here! Tingin dito! Kaya sa...
treats. Bigyan mo daw siya tayo. Love, nakatingin siya sa'yo. Wow, ang pogi! Okay. Okay. Ay, wow. Dito, dito. Sit down, wait. Yes, talaga niya. Wow, yummy. Oh. Tatanong ko. Love, gising-gising niya. No? Ano tayo? After niya. Yummy, Clover. Wow! Thank you po. Come. Thank you, ma. Thank you po. Wow, yummy. Happy birthday, Clover. Wow, yummy yan. Yummy. Wow naman. Happy birthday. Happy birthday, bebe ko. Ang bebe namin, 9 years old na. Clover. Okay. Want more? Clover. Clover. Tara. Clover. Tara. Gising na siya.